Joe Axel Montenegro Alvarado y Brenda Lizeth Díaz Chuquiruna vienen aquí a contraer santo matrimonio sin ser obligados, libres y voluntariamente. Sí, padre. Sí, padre. I can't remember what it's like. To hold one you love by your side. Or maybe I just can't seem to sing to save my life. Hoy, 24 de agosto, será uno de los días más memorables en mi mente. A pesar de que la nostalgia me embarga, no sabe lo feliz que me encuentro. Porque yo sé que tú eres feliz, Brenda. Ya que estás cumpliendo con una de tus metas que te has trazado en la vida. Recuerdo aquellas conversaciones maravillosas cuando eras una jovencita y me contabas acerca de tus planes en el futuro. It's funny to think we should know. Recuerdo que llegaba a un trabajo, me tenía que entrevistar. Me entrevistó, bueno, y me enamoré. La verdad que he estado como que un año, más de un año conquistándola, pero no me hacía caso, la verdad. Pero tú sabes que el que la sigue, la consigue, mira, ya me casé. Dirigirme a mi hijo querido Joe Axel, me siento muy orgullosa de haber criado a un hijo como tú, que ha llegado a convertirse en un gran hombre de bien, ejemplo para sus hermanos. Recuerdo que desde pequeño has sido una buena persona y me has brindado muchísimos momentos de gran alegría, y este es uno de ellos, el poder ver que estás casado y has formado una familia, que pronto vendrán los hijos y nos darán muchas alegrías. Querido hijo, tengo tantos recuerdos hermosos de ti y de tu esposa. No olvides que siempre serás mi hijo y siempre contarás con mi apoyo. Felicidades a los nuevos esposos. Muchas gracias. Yo lo conocí, él llegó a mi vida en un momento inesperado y la verdad le ha cambiado mucho, para bien. Estoy agradecida con Dios por haber encontrado un buen hombre, a un gran ser humano, que siempre me da alegrías con sus chistes, sus bromas, me hace reír y eso me encanta. Te amo, vamos a ser muy felices. Sé que Dios va a bendecir ya nuestra unión y que Él va a ser siempre el pilar de nuestra nueva familia. Gracias. Intoxicated by your side, nothing in the world's gonna beat this high. I've been searching.